ձեզ։ Պիտի սկսենք մեր պաշտամունքը երգելով թիւ 5-րդ երգը, թիւ 5, «Եկ օրհնութեանց վճիտ աղբիւր, սիրտս լարէ շնորհքդ երգելու», մեր Տիրոջը շնորհքը երգենք եւ փառաբանենք, երեք համար ալ երգենք այս երգին, բոլորս ոտքի կայնենք, բոլորս ոտքի, թիւ 5։ Ով Տէր, մեր երկնաւոր Հայրը, այս առտու կ'օրհնենք քու սուրբ անունդ, գոհութիւն եւ փառք կը մատուցանենք քեզի, որ շաբաթ մը եւս մեզ պահեցիր, մեզ օրհնեցիր, եւ Տէրունական օրուան առաւօտեան այս պահուն կը հաւաքուինք քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ, քեզ պաշտելու, քեզ երկրպագելու, մեր շնորհակալութիւնը, մեր երախտապարտութիւնը քեզի յայտնելու, եւ կը խնդրենք, որ Սուրբ Հոգիով հիմա դուն պատրաստես մեր սիրտերը, մեր միտքերը, որպէսզի այս պաշտամունքը քեզի ընդունելի պաշտամունք մը ըլլայ, պաշտամունք մը, որ մեզ պիտի օրհնէ եւ քու անունդ պիտի փառաւորէ։ Տէր Յիսուսի անունով կը խնդրենք փառքիդ համար։ Ամէն։ Փառաբանութեան առաջին երգը պիտի ըլլայ թիւ 39, «Երբ որ նա վերադառնայ»։ Առաջին երգը պիտի ըլլայ թիւ 58-ը, «Խնդրեցէք ու պիտի տրուի ձեզի»։ Դարձնենք մեր երգարանները, 14-րդ փոխադարձ ընթերցման։ Փոխադարձ ընթերցում թիւ 14, Սէր։ Եւ իրարու օգնենք, որպէսզի կարենանք գտնել։ Հիմա հաճեցէք ոտքի կայնիլ։ Եթէ մարդոց ու հրեշտակներուն լեզուները խօսիմ եւ սէր չունենամ, ես ձայն տուող բղինձի պէս եղայ կամ հնչեցող ծնծղաներու պէս։ Եթէ մարգարէութիւն ունենամ, հասկնամ ամէն խորհուրդները, ամէն գիտութիւնը, եւ եթէ ունենամ ամէն հաւատքը, մինչեւ լեռները տեղափոխելու, սէր չունենամ, ոչինչ չեմ։ Եւ եթէ իմ բոլոր ստացուածքս աղքատներուն կերցնեմ ու իմ մարմինս այրուելու տամ եւ սէր չունենամ, օգուտ մը չեմ ունենար։ Սէրը երկարամիտ է, քաղցր է, սէրը չթախանձիր, սէրը չգոռոզանար, չդպարտանար։ Անվայել վարմունք չունենար, իրենը չի փնտռեր, բարկութեան չի գրգռուիր, չարութիւն չի խորհիր։ Անիրաւութեան վրայ չի խնդար, հապա ճշմարտութեան խնդակից կ'ըլլայ։ Ամէն բանի կը զիջանի, ամէն բանի կը հաւատայ, ամէն բանի կը յուսայ, ամէն բանի կը համբերէ։ Սէրը բնաւ չիյնար, բայց եթէ մարգարէութիւններ ըլլան, պիտի խափանին, եթէ լեզուներ, պիտի դադարին, եթէ գիտութիւն, պիտի խափանի։ Վասն զի շատէն քիչը գիտենք ու շատէն քիչը կը մարգարէանանք։ Բայց երբ կատարեալ գայ, այն ատեն շատէն քիչը պիտի խափանի։ Երբ տղայ էի, տղայի պէս կը խօսէի, տղայի պէս կը խորհէի, տղայի պէս համարում ունէի, բայց երբ այր եղայ, տղայութեան բաները մէկդի ձգեցի։ Քանզի հիմա մենք որպէս թէ այրի մէջ կը տեսնենք, մարգարէով, բայց այն ատեն երես առ երես, հիմա շատէն քիչ կը տեղեակ եմ, բայց այն ատեն այնպէս պիտի ճանչնամ, ինչպէս ճանչցուեցայ։ Ուստի հիմա կը մնայ հաւատք, յոյս, սէր, այս երեքը, ու ասոնց մեծագոյնը սէրն է։ Երկնաւոր Հայր, փառք կու տանք, որ սիրոյ մէջ դուն մեզի օրհնակ եղար, մեզ յաւիտենական սիրով սիրեցիր, այն սիրով, որ միայն Աստուած կրնար սիրել։ Յանցանքներու, մեղքերու մէջ մեռած էինք, քեզմէ հեռացած, քեզի դէմ թշնամացած, ապստամբած։ Վիճակ մը ունէինք, որ երբեք սիրուելիք վիճակ մը չէր, ճիշդ այդ վիճակին մէջ մեզ սիրեցիր, գործնական սիրով մեզ սիրեցիր։ Միածին Որդիդ մեր ճամբուն զոհելու աստիճան մեզ սիրեցիր։ Քեզի փառք կու տանք այս առտու, այս մեծ սիրոյդ համար։ Քու շնորհքդ կը յիշենք, քու ողորմութիւնդ, քու համբերութիւնդ, քու երկայնմտութիւնդ։ Կը յիշենք քու սքանչելի յատկութիւններդ, ստորոգելիներդ, եւ այս բոլորին համար այս առտու մեր ձայները կը բարձրացնենք, կը գովենք քեզ, կ'օրհնենք քեզ, գոհութիւն եւ փառք կը մատուցանենք քեզի։ Եւ եթէ տակաւին ողջ ենք, ոտքի վրայ ենք, այս ալ քու շնորհքիդ կը պարտինք։ Փառք կու տանք, որ դուն մեզ հոգացող հայր մըն ես, մեզ կերակրող հայր մը, մեզ պահող, պաշտպանող հայր մը։ Եւ փառք կու տանք, որ մեզի փրկիչ մը հայթայթեցիր, որ իր կեանքը զոհեց մեզի համար եւ իր թափած սուրբ արիւնով մեր մեղքերը լուաց, մաքրեց, մեզ փրկեց։ Եւ փառք կու տանք, որ փրկիչ մը, որ մէջէն անցաւ այս վիճակներուն, որոնց մէջէն մենք կ'անցնինք, կարեկցող փրկիչ մը, մեր վիճակէն հասկցող փրկիչ մը, որպէսզի երբ մենք փորձութիւններու, նեղութիւններու, ցաւերու եւ վիշտերու ենթարկուինք, գիտնանք, որ մէկը ունինք, որ մեր վիճակէն կը հասկնայ եւ մեզի կը համակրի եւ մեզ կը քաջալերէ եւ մեզ կը մխիթարէ, եւ իր ներկայութիւնը միշտ մեզի հետ է, որովհետեւ ըսաւ. «Մինչեւ աշխարհիս վերջը ես ձեզի հետ եմ»։ Փառք կու տանք նաեւ Սուրբ Հոգիին համար, որ մեր սրտերուն մէջ կը բնակի եւ մեզ կ'ուղղէ, կ'առաջնորդէ, մեզ կը դաստիարակէ, մեզ կը սրբացնէ։ Շատ լաւ ձեռքերու մէջ ենք, երբեք մտահոգուելիք որեւէ պատճառ չունինք եւ փառք կու տանք այս բոլորին համար։ Փառք կու տանք պաշտամունքի այս առտուայ այս առիթին համար եւ կը խնդրենք, որ քու սուրբ ներկայութիւնդ զգալի ըլլայ մեզ բոլորին։ Եկած ենք մասնաւոր անկալութեան, մասնաւոր նպատակով մը, հոգեւոր օրհնութիւններ քեզմէ ստանալու, եւ կ'աղօթենք, որ այդ օրհնութիւնները առատ չափով դուն մեզի շնորհես։ Օրհնէ մեզ մեր ներքին մարդուն մէջ, մեր հոգիները թող սրբուին, մաքրուին եւ մեր ծարաւը այս առտու թող յագենայ, քեզմով թող յագենայ։ Հոգեւոր կեանքի մէջ մեզ աճեցուր, փառքէ փառք մեզ փոխանցէ եւ շնորհէ, ով Տէր, որ անցնող ամէն մէկ օր, շաբաթ, ամիս մեզ աւելի քեզի մօտեցնէ, որպէսզի կարենանք մեր լոյսը չորս կողմ սփռել։ Ձեր լոյսը այնպէս լուսաւորէ մարդոց մէջ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը, ձեր հոգեւոր կեանքը եւ փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է, շնորհէ, որ ճիշդ այդպէս ըլլայ։ Կ'աղօթենք բոլոր հիւանդներուն համար, նեղութիւններու ենթարկուողներուն համար, շուարածներուն համար, անգործներուն համար, յուսահատներուն համար, վախերով եւ կասկածներով տարուբերուողներուն համար, վրդովուողներուն համար, եւ կը խնդրենք, որ դուն բոլորին օգնութեան հասնիս, բոլորին հարցերը լուծես, հիւանդները բժշկես, ծանր բեռներ ունեցողները, բեռները թեթեւցնես, ալեկոծ վիճակներու մէջէն անցնողները հանդարտեցնես, վիշտերը եւ ցաւերը ամոքես։ Կ'աղօթենք, որ քու ժողովուրդդ այսօր քեզմով ուրախանայ։ Օրհնէ այս երկիրը, որուն մէջ կ'ապրինք, օրհնէ մեր մայր հայրենիքը, յիշէ մեզ դարձեալ երեկոյեան, երբ պիտի հաւաքուինք քու սեղանիդ առջեւ Տէր Յիսուսը յիշելու հաղորդեան պաշտամունքով, եւ կը խնդրենք, որ այդ ժողովն ալ մասնաւոր կերպով քու օրհնութեանդ արժանանայ։ Կը խնդրենք, որ օրհնես քու սուրբ խօսքիդ խորհրդածութիւն, մատակարարութիւն մեր հոգիներուն այս առտու։ Եւ այս ժողովը քու օրհնեալ ձեռքերուդ կը յանձնենք, սկիզբէն մինչեւ վերջը թող Սուրբ Հոգին ըլլայ մեզ խորհիլ տուողները եւ մեզ խօսիլ տուողները։ Այս բոլորը Տէր Յիսուսի պատուական անունով կը խնդրենք քու փառքիդ համար։ Ամէն։ Բանանք մեր երգարան թիւ 276-րդ երգին, թիւ 276։ Ես կը ճամբորդեմ լուսոյ մէջ պայծառ, խորերու մէջ է, լեռներու վրայ։ Յիսուս ըսած է, ես քեզ չեմ մոռնար, խոստումներ հաստատ միշտ քու վրայ։ Երկնային արեւ, երկնային արեւ, հոգիս քովով է անսահման լոյս։ Ալէլուիա, երգեմ արդար է, իր փառքն յաւիտեան ինձ է Յիսուս։ Երբ որ խաւարը ամէն կողմ պատէ, առաջնորդ ինձ Տէր, ան չգոցեր։ Քանզի ինք է լոյս, խաւարը կ'ատէ, իրեն գոհ տանիմ ասան քայլեր։ Երկնային արեւ, երկնային արեւ, հոգիս քովով է անսահման լոյս։ Ալէլուիա, երգեմ արդար է, իր փառքն յաւիտեան ինձ է Յիսուս։ Պայծառ լուսոյ մէջ միշտ ուրախ սրտով կը յառաջանամ դէպ վերի տուն, փարթամով իրեն կը քալեմ իր քով, արեւին մէջ իր սիրուն այլուն։ Երկնային արեւ, երկնային արեւ, հոգիս քովով է անսահման լոյս։ Ալէլուիա, երգեմ արդար է, իր փառքն յաւիտեան ինձ է Յիսուս։ Երգենք դարձեալ թիւ 564, 564-րդ երգը։ Կարող է տալ մեր խնդրածէն աւելի, կարող է անել անհասկանալի։ իբրեւ բնաբան որդեգրուած համարը Հռոմայեցիս 12-րդ գլխուն առաջին համարն է։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտամունքը, պաշտօնը սխալ է, որ է ձեր բանաւոր պաշտամունքը։ Գիտէք, որ սերտողութեան նոր շարք մը սկսած ենք, հաւատացեալին տնտեսութիւնը անուան տակ, եւ անցեալ կիրակի այս շարքին առաջին սերտողութիւնը ունեցանք, հաւատացեալը եւ իր պաշտամունքը։ Եւ ժամանակ չկար, չկրցայ մտքիս մէջ եղած բաները ձեզի ըսել պաշտամունքի նկատմամբ։ Պաշտամունքը շատ կարեւոր է, մեր խորհածէն շատ աւելի կարեւոր։ Պաշտամունքի յղացքը շատ խորունկ է։ Պաշտամունքը, իսկական պաշտամունքը հաւատացեալը կը վերացնէ դէպի երկինք եւ զինք երկինքի մէջ Աստուծոյ գահին առջեւ կը դնէ։ Այդպէս իրեն զգալ կու տայ, երբ այդ պաշտամունքի հոգիին մէջ ըլլանք։ Եւ այդ մթնոլորտի մէջ կը սքանչանանք, կը հիանանք Աստուծոյ մեծութեան, Աստուծոյ բարութեան, Աստուծոյ շնորհքին, մեզ փրկած ըլլալուն, մեզ օրհնած ըլլալուն, եւ մեր սիրտերը կը լեցուին, կը լեցուին, կը յորդին եւ պոռթկալու աստիճանին կու գան, եւ այդ վիճակի մէջ կ'ուզենք զինք փառաբանել։ Մեր փառաբանական աղօթքը Աստուծոյ ներկայացնել, մեր սիրտը թափել, միայն այդ կերպով այդ փափաքը, պաշտամունքի այդ փափաքը յագեցում կը գտնէ։ Եւ ըսի, որ եւ աղօթքով կը սպասեմ այն օրուան, երբ այս կիրակի առտուայ պաշտամունքներու ընթացքին մենք հաւատացեալներս, մենք զմեզ պաշտամունքի այդ վիճակին մէջ պիտի զգանք։ Եւ երբ մեզի առիթ տրուի, որ փառաբանական աղօթքներ բարձրացնենք, մեր սիրտերը այդպէս լեցուն պիտի ըլլան պաշտամունքի այդ փափաքով, որ այդ առիթը տրուելուն պէս անմիջապէս ոտքի պիտի ելլան եղբայրներ, քոյրեր, առանց սպասելու, առանց վարանելու, եւ պիտի գովեն Տէրը, օրհնեն իր սուրբ անունը։ Ինչ օրհնեալ պաշտամունք պիտի ըլլայ, եթէ այդպէս ըլլայ։ Աղօթենք եւ մաղթենք, որ գայ այն օրը։ Այն օրը տակաւին եկած չէ։ Անոր համար է, որ ես կը վարանիմ ըսել, որ հիմա մի քանի փառաբանական աղօթքներ թող ըլլան, որովհետեւ վստահ չեմ, որ այդ վիճակի մէջ ենք։ Եւ յուսախաբ պիտի ըլլանք, պիտի սպասենք, պիտի սպասենք, աղօթող պիտի չըլլայ, մէկը խաթրի համար պիտի ըլլայ աղօթելու, ուրիշ մէկը պիտի ըլլայ սխալ աղօթք մը պիտի ընէ, հիւանդներուն համար, անգործներուն համար պիտի աղօթէ։ Աղօթենք, որ այդ օրը Աստուած մեզի ցուցնէ։ Այս առտուայ մեր խորհրդածութեան նիւթը պիտի ըլլայ հաւատացեալը ու իր մարմինը։ Անցեալ կիրակի տնտեսին ով ըլլալը բացատրեցի ձեզի կամ բացատրելու աշխատեցայ։ Տնտեսը պաշտօնեայ մըն է, որ գործատէրը կը նշանակէ իր գործերը վարելու։ Տնտեսը իր վերակացուն է, իր մենեջերը։ Աստուած մեր մարմինը մեզի յանձնած է, որ անոր հոգ տանինք եւ իր ուզածին պէս զայն գործածենք իր ուզած նպատակին համար։ Մենք մեր մարմնին տնտեսը պիտի ըլլանք, զայն հոգացողը, զայն կառավարողը։ Այս գործին համար Աստուծոյ հաշուետու պիտի ըլլանք։ Երբ Մովսէսին մայրը փարաւոնին աղջկան եկաւ, Մովսէսին մօրը այսպէս ըսաւ փարաւոնին աղջիկը. «Առ այս տղան ու ինծի համար զայն սնուցանէ, եւ ես քու վարձքդ քեզի կու տամ»։ Եւ կինը առաւ տղան ու սնուց զանիկա, Ելից 2:9։ Նոյն կերպով Աստուած մեր մարմինը մեզի կը յանձնէ ու կ'ըսէ. «Այս մարմնին հոգ տար, եւ ես քեզ պիտի վարձատրեմ, եթէ տնտեսութիւնդ գոհացիչ կերպով իմ ուզած ձեւովս կատարես»։ Եւ տնտեսներուն ակնարկելով, առաքեալ Առաջին Կորինթացիս 4:2-ի մէջ այսպէս կ'ըսէ. «Ուստի տնտեսներուն մէջ կը փնտռուի, որ մէկը հաւատարիմ գտնուի»։ Ուրեմն, տնտեսէն հաւատարմութիւն կ'ակնկալուի։ Ոչ միայն պէտք է գիտակցինք մեր տնտեսութեան, այլ նաեւ զայն հաւատարմութեամբ ընենք։ Որեւէ պաշտօն հաշուետուութիւն կ'ենթադրէ գործատէրին։ Այս պարագային գործատէրը Աստուած է, մարմնին սեփականատէրը, որ այդ մարմինը մեզի կը յանձնէ, մեզ տնտես կը նշանակէ այդ մարմնին հոգ տանելու համար։ Ուրեմն, պէտք է իրեն հաշուետու ըլլանք։ Աստուած բծախնդիր գործատէր է, խղճամիտ գործատէր է, արդար գործատէր է, փարաւոնին զօրավարներուն չի նմանիր, որոնք անգութօրէն կը վարուէին Իսրայէլի ժողովուրդին հետ։ Եւ Աստուած այս տնտեսութենէն շահ չ'ակնկալեր, բոլոր շահը տնտեսին կ'երթայ։ Աստուծոյ բոլոր մտահոգութիւնը այս տնտեսութիւնով մեզի օգտակար ըլլալ է, մեզ օրհնել է ու մեզ ուրախացնել է։ Եթէ գիտակցէինք այս ճշմարտութեան, թերեւս աւելի կարեւորութիւն ընծայէինք մեր տնտեսութեան։ Մեր ձեռքով կրնանք մեր ապագան շտկել կամ քանդել։ Եթէ քանդենք, պէտք է մեր անձերը մեղադրենք եղած վնասին համար։ Մեր վրան ուրիշ մէկը չկայ, որ զայն պատասխանատու բռնենք եղած սխալին համար։ Կարգ մը կէտեր պիտի յիշեմ այս նիւթին նկատմամբ, եւ մեր առաջին գործը պիտի ըլլայ սահմանել մարմինը։ Ի՞նչ է մարմինը։ Մարմինը Աստուծոյ ճարտար գործերուն գլուխ գործոցն է։ Աստուծոյ բացառիկ իմաստութեան արձագանգն է։ Մարմինը աշխարհի մեծագոյն հրաշալիքն է։ Զինք կազմող անդամներու համագործակցութեան սիմվոլն է։ Սիրտը ժամը 4000 անգամ կը զարնէ եւ առանց կենալու կրնայ մինչեւ 100 եւ աւելի տարիներ աշխատիլ։ Այս մարմինը տարբեր նիւթեր կ'արտադրէ, հիւթեր կ'արտադրէ, տարբեր գոյներով եւ տարբեր բաղադրութիւններով, ոմանք քաղցր, ոմանք դառն, որոնց գործը կ'ըլլայ մաքրել, իւղոտել, մարսել, սնուցանել ու պաշտպանել։ Եւ իր կատարած գործին մէջ մարմինը շատ խորհրդաւոր է, անհասկնալի ըլլալու չափ խորհրդաւոր է։ Եւ այնքան խորհրդաւոր, որ աշխարհի ամենէն գիտնական բժիշկները տակաւին չեն կրցած թափանցել այս մարմնին կարգ մը սքանչելիքներուն։ Ճերմակ կաթ կը խմենք, կանանչ բանջարեղէն կ'ուտենք, եւ այս մարմինը այս բաները կարմիր արիւնի կը վերածէ։ Մարմինը կեանքի, պաշտամունքի, գործունէութիւններու եւ ծառայութեան օրկանն է։ Եւ Դաւիթ հիացաւ եւ ըսաւ. «Կը գոհանամ քեզմէ, որ ահաւոր ու զարմանալի ձեւով ստեղծուեցայ»։ 139:14 Սաղմոս։ Երրորդ կէտը, եւ այս կէտը պէտք է շարունակ յիշենք, քանի որ մարմինը Աստուած ստեղծեց, ուրեմն Աստուած մարմնին սեփականատէրն է։ Միակ սեփականատէրը, sole proprietor։ Մեր այս սերտողութիւններուն կեդրոնական համարը այս է. «Դուք ձեր անձին տէրը չէք»։ Եւ եթէ այս սերտողութիւններու ընթացքին կարենամ ձեր մտքերուն եւ սրտերուն մէջ տպաւորել այս ճշմարտութիւնը, որ դուք ձեր անձին տէրը չէք, չափազանց ուրախ պիտի զգամ, որովհետեւ ամբողջ տնտեսութեան գաղափարը ասոր վրայ հիմնուած է, որ մենք մեր անձին տէրը չենք, որովհետեւ մարդապաշտներ կ'ըսեն. «Մենք մեր անձին տէրն ենք»։ Ամերիկայի մէջ ֆեմինիստ կիներ կ'ըսեն. «Մենք մեր մարմնին տէրն ենք, եւ որեւէ մէկը չի կրնար խառնուիլ մեր գործերուն։ Մենք մեր մանուկը կը ձգենք, մենք մեր մանուկը կը մեռցնենք, ատիկա մեր իրաւունքն է։ Ուզած կերպով այս մարմինը կը գործածենք, այս մարմինը մեր մարմինն է, որեւէ մէկը չի կրնար խառնուիլ»։ Այս է աշխարհին տեսութիւնը մարմնին նկատմամբ, այս է։ Ուրեմն, հաւատացեալին տեսութիւնը հակասական պէտք է ըլլայ, բոլորովին հակառակ պէտք է ըլլայ։ Ոչ թէ աշխարհայիններէն տարբեր խորհած ըլլալու համար, այլ որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը այդպէս կը սորվեցնէ։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ այս մարմինը մերը չէ, այս մարմինը Աստուծոյ կը պատկանի, այն հիման վրայ, որ Աստուած այս մարմինը ստեղծած է, Աստուած շինած է այս մարմինը, ուրեմն իր շինած մարմնին տէրն է։ Եւ ասկէ առաջ ըսի, հաւատացեալի պարագային ոչ միայն Աստուած իրաւունք ունի ստեղծագործական հիման վրայ, այլ նաեւ փրկագործական հիման վրայ։ Եւ եթէ աշխարհայինը մէկ կը պատկանի Աստուծոյ, հաւատացեալը կրկին կը պատկանի Աստուծոյ, որովհետեւ թէ իր մարմինը ստեղծեց եւ թէ ալ իր անմահ հոգին փրկեց։ Եթէ մենք մեր անձին տէրն ենք, ինչպէս անհաւատները կ'ըսեն, տնտեսներ ըլլալէ կը դադրինք ու գործատէրեր կ'ըլլանք։ Կը դադրի նաեւ հաշուետուութիւնը։ Արդէն եթէ խորքին թափանցելու ըլլաք մարդապաշտեան, բարեշրջումի, անհաւատութեան, նիւթապաշտեան, այս բոլորը մէկ բան կը հետապնդեն։ Ինչպէս ընեն, որ այս հաշուետուութենէն ազատին, ինչպէս ընեն, որ Աստուծոյ հաշիւ տալ մը չըլլայ։ Բոլոր այս տեսութիւններուն արմատը, նպատակը այս է։ Աստուած մէջտեղէն վերցնել, ձեռքէն մարմինը առնել, մերը ընել, ուրեմն հաշիւ տալիք մէկը չի մնար։ Ուտենք, խմենք, ուզածնիս պէս վարուինք, այս մարմինը ուզածնիս պէս գործածենք, որովհետեւ որեւէ մէկուն հաշիւ պիտի չտանք։ Այս է աշխարհային տեսութիւնը։ Եւ շատ մը դժուարութիւններ պիտի հարթին, երբ ընդունինք այս ճշմարտութիւնը, որ այս մարմինը մեզի չի պատկանիր, այլ զայն շինողին, զայն ստեղծողին։ Երրորդ, ինչո՞ւ համար այս մարմինը կարեւոր է։ Այս մարմինը կարեւոր է, որովհետեւ հոգիին եւ մտքին գոհարատուփն է, jewel box։ Աստուածորդին երկրի վրայ կատարելիք կարեւոր գործ ունէր եւ մարմնի պէտք ունեցաւ այդ գործը կարենալ ընելու համար։ Միտքը առանց մարմնին պիտի չկարենար գործել։ Այս մտքով մարդիկ մեքենաներ կը շինեն ու լուսին կ'երթան ու կու գան։ Այս միտքով համակարգիչներ, computers կը շինեն, որ հնարքներուն գլուխգործոցն է։ Մարմինը բացառիկ կարեւորութիւն ունեցող բան մըն է, որովհետեւ մարդկային հոգիին բնակարանն է։ Այդ հոգիով մենք կրնանք զԱստուած ճանչնալ, անոր հետ յարաբերիլ։ Այս հոգին է, որ կը փրկուի ու մենք հաւատացեալներ կ'ըլլանք։ Բայց աւելին կայ։ Մարմինը կարեւոր է, որովհետեւ երբ մեղաւորը կ'ապաշխարէ, այդ մարմինը Աստուծոյ տաճարը կը դառնայ եւ Սուրբ Հոգին իբրեւ Աստուծոյ ներկայացուցիչը այդ տաճարին մէջ կը բնակի։ Եւ մարմինը յանկարծ արժէք մը կը ստանայ, Աստուծոյ տաճարը դառնալու արժէքը կը ստանայ։ Ուրեմն կրնաք երեւակայել, որքան կարեւոր կը դառնայ մարմինը այդ պարագային։ Չէ՞ք գիտեր, որ ձեր մարմինները տաճար են Սուրբ Հոգիին, որ ձեր մէջ է, Առաջին Կորինթացիս 6:19։ Եւ մարմինը իր կարեւորութեան ծայրագոյն աստիճանին կը հասնի, երբ Արարիչ Աստուծոյ բնակարանը կը դառնայ։ Չորրորդ կէտը, այս մարմինը հոգատարութեան կը կարօտի, եւ հոս է, որ մեր տնտեսութիւնը նշանակութիւն կը ստանայ։ Քանի որ մարմինը չափազանց կարեւոր ու նուիրական բան մըն է, այս հոգատարութիւնը պէտք է բծախնդրութեամբ եւ հաւատարմութեամբ կատարենք։ Այս մարմինը պէտք է սնուցուի, օգտակար եւ սննդարար կերակուրներով պէտք է սնուցուի։ Կերակուրներուն մէջ պէտք է սնունդ փնտռենք, քան թէ զգայարանքները հաճեցնող տարրեր։ Պէտք է զգուշանանք որեւէ բանէ, որ կրնայ վնասել այս մարմնին առողջութեան։ Փորձով տեսնուած է, որ կարգ մը բաներ կը վնասեն, օրինակ՝ շատակերութիւնը։ Նոյնքան կը վնասէ անշարժութիւնը։ Անբաւարար քունը մարմնին վնաս է։ Ոգելից ըմպելիներ եւ ծխախոտ, ասոնք կրնան այս մարմնին վնաս հասցնել։ Մենք իրաւունք չունինք վնաս հասցնել մեզի չպատկանող բանի մը։ Կիպրոս անգլիական գաղութ էր եւ անգլիական օրէնքով կը կառավարուէր։ Եւ երբ մէկը անձնասպանութիւն փորձէր, եւ զարմանալի է, որ շատ անճարակներ կան, անձնասպան ըլլալ կ'ուզեն, չեն յաջողիր։ Եւ երբ մէկը չի յաջողեր, ոստիկանութիւնը կը բռնէր զինք, հիւանդանոց կը տանէր, եւ դրան առջեւ ոստիկան մը կը սպասէր, մինչեւ որ այդ հիւանդը աղէկնայ։ Աղէկնալէն վերջը շիփշտակ դատարան կը քաշէին զինք։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ անգլիական օրէնքը, ինչպէս նաեւ ամերիկեան օրէնքը, հիմա մի նայիք որ ersatz եղաւ ամերիկեան օրէնքը, արեւմտեան օրէնքներ։ Այս արեւմտեան երկիրներու օրէնքները Սուրբ Գրքի վրայ հիմնուած էին։ Ամերիկայի հիմնադիրները հոգեւոր մարդիկ էին։ Հիմակուան պէս անհաւատներ չէին, Աստուծմէ վախցող, հաւատացող, հաւատացեալ, Սուրբ Գիրք կարդացող, եկեղեցի գացող մարդիկ էին։ Եւ անգլիական օրէնքը կը հաւատար, որ մարմինը մարմնին տիրոջ չէր պատկաներ, Աստուծոյ կը պատկանէր, անոր համար դատաւորը զինք տուգանքի կ'ենթարկէր, վնաս հասցնել ուզելուն համար իր մարմնին, որ իրեն չէր պատկաներ։ Կարծեմ հիմա հասկնալի դարձաւ։ Այս մարմինը մեզի չի պատկանիր։ Կառավարութիւններ կ'ըսեն, որ այս մարմինը մեզի չի պատկանիր։ Դատարաններ կ'ըսեն, որ այս մարմինը մեզի չի պատկանիր։ Միայն երբ մենք աստուածային ուղիէն շեղեցանք, այն ատեն դատարանները տեղի տուին անհաւատ, անաստուած մարդոց եւ ֆեմինիստներու եւ ըսին, որ ազատ էք, ինչ որ ուզէք կրնաք ընել։ Մենք այլեւս ձայն չունինք։ Բայց իրականութեան մէջ այս մարմինը Աստուծոյ կը պատկանի եւ դուն իրաւունք չունիս ուրիշին պատկանող ապրանքին վնաս հասցնել։ Այս է յղացքը։ Աստուծոյ տաճարը ապականողը Աստուծոյ կողմէ պիտի ապականուի։ Առաջին Կորնթացիս 3:17։ Հինգերորդ։ Քանի որ այս մարմին Աստուծոյ տաճարն է, պէտք է մաքուր պահուի։ Երբ թագաւոր մը ձեզի հիւր ըլլալու ըլլար, մի քանի գիշեր քուներնիդ պիտի կորսնցնէիք եւ ինչպէս բծախնդրութեամբ պիտի մաքրէիք ու մաքուր պահէիք ձեր տունը։ Իսկ եթէ Աստուած ըսէր, որ ձեզ պիտի այցելեմ, ձեր տան մէջ հիւր պիտի ըլլամ, ինչպէս պէտք էր ըլլար այդ տունը, այդ մարմինը, այլեւս դուք երեւակայեցէք։ Այս մաքրութիւնը թէ ֆիզիքական պէտք է ըլլայ եւ թէ ալ բարոյական։ Մեր միտքը պէտք է մաքուր ըլլայ, մեր աչքը պէտք է մաքուր ըլլայ։ Բազմաթիւ տեսարաններ կան ասոնք պղծելու, որոնցմէ պէտք է խուսափինք։ Մեր լեզուն պէտք է մաքուր ըլլայ։ Ձեր բերնէն ապականեալ խօսք մը չելլէ, Եփեսացիս 4:29։ Ձեր խօսքը ամէն ատեն շնորհքով, որպէս թէ աղով համովցած ըլլայ, Կողոսացիս 4:6։ Աստուծոյ տան սրբութիւն կը վայելէ ձեզ կանչող Սուրբին պէս դուք ալ սուրբ եղէք ձեր բոլոր վարմունքներուն մէջ։ Առաջին Պետրոս 1:15։ Մեր յարաբերութիւններուն մէջ պէտք է մաքուր ըլլանք։ Եւ առաքեալին մաղթանքն է, որ հաւատացեալին հոգին, շունչը եւ մարմինը սուրբ ըլլան ու անարատ պահուին մինչեւ Քրիստոսի գալուն ատենը։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:23։ Վեցերորդ։ Ի՞նչ բաներ կրնան վնաս հասցնել մարմնոյն։ Քիչ առաջ յիշեցինք կարգ մը բաներ։ Բայց կարգ մը բաներ կան, որոնք երբեք մենք չենք կարծեր, որ այս մարմնին կրնան վնաս հասցնել։ Անմեղ մեղքեր կը կոչենք այս մեղքերը։ Անմեղ մեղքեր։ Ասոնց մասին պիտի խօսիմ ձեզի։ Օրինակ, մտահոգութիւնը, սրտնեղութիւնը, կեանքի ճնշումներ կրնան ջղային դրութիւնը խանգարել եւ լուրջ վնասներ հասցնել մարմնին։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Բանի մը համար հոգ մի ընէք»։ Ասիկա պատուէր է։ Եւ երբ հաւատացեալը բանի մը համար հոգ կ'ընէ, մեղք կը գործէ։ Ի՞նչ է մեղքը։ Աստուծոյ պատուիրանքը բեկանել է։ Աստուած ըսաւ. «Գողութիւն մի ըներ, սպանութիւն մի ըներ, շնութիւն մի ըներ, սուտ վկայութիւն մի ըներ»։ Երբ մենք այս պատուիրանքները բեկանենք, կոտրենք, մեղք կը գործենք։ Նոյն կերպով Աստուած կ'ըսէ. «Բանի մը համար հոգ մի ընէք, մի մտահոգուիք, սիրտերնիդ մի նեղէք»։ Եւ երբ մենք կը մտահոգուինք, սիրտերնիս կը նեղենք, մեղք գործած կ'ըլլանք, որովհետեւ Աստուծոյ պատուիրանքը բեկանած կ'ըլլանք։ Պիտի ըսէք. «Բայց ինչպէ՞ս ընենք, մարմնի մէջ կ'ապրինք»։ Աստուծոյ պիտի վստահինք։ Մեր յանցանքը մեր թերահաւատութիւնն է, մեր Աստուծոյ չվստահիլն է մեր առաջին մեղքը։ Եթէ Աստուծոյ վստահէինք, մենք պիտի չմտահոգուէինք, սիրտերնիս պիտի չնեղէինք։ Մեր մտահոգութիւնը մեր թերահաւատութեան արդիւնքն է, որտեղ մենք Աստուծոյ չենք վստահիր, անոր համար կը մտահոգուինք, սիրտերնիս կը նեղենք։ Դարձեալ, չներելու հոգին։ Մէկը քեզի բան մը ըրաւ, վիրաւորեց, քեզ ցաւցուց, չես կրնար ներել։ Դիմացինէն աւելի քեզի ատիկա վնաս կ'ընէ։ Քեզ կը կրծէ, ուղղակի քու հոգիդ կը կրծէ։ Նոյն կերպով մէկուն հանդէպ դառնութիւն պահել, քեզի վնաս մը հասցուց, սրդողեցար իրեն հանդէպ, սրտիդ մէջ իրեն հանդէպ դառնութիւն ունիս։ Այդ դառնութիւնը շատ վտանգաւոր է, շատ վնասակար է, այս մարմնին առողջութեան համար շատ վնասակար է։ Քաղցկեղի պէս, քանսերի պէս կը կրծէ մարդը։ Դարձեալ, նախանձ, կ'այրէ նախանձողին հոգին ու զինք ողջ-ողջ կը թաղէ։ Հռոմայեցիս 1:29-ի մէջ առաքեալը նախանձը մարդասպանութեան հետ նոյն ցանկին մէջ կը դնէ։ Ուրիշ վնասակար բան մը ագահութիւնն է։ Առակաց 1:19-ի մէջ կ'ըսէ. «Ագահութիւնը իրեն անձնատուր եղողները կը մեռցնէ»։ Առաքեալին ցանկի մէջ նաեւ կը յիշուի չարախօսութիւնը։ Զարմանալին այն է, որ այս հասարակ մեղքերուն մէջ գլխաւոր վնասողը մենք ըլլանք եւ ոչ թէ դիմացինը։ Եւ ասոնք, անգամ ես մտահոգութեան մասին յօդուած մը կարդացի, բժիշկի մը կողմէ գրուած, որուն մէջ երկար ցանկ մը կար հիւանդութիւններու, որոնք կրնան պատճառուիլ մտահոգութեան պատճառաւ։ Սիրտդ կը նեղես, եւ այս սրտնեղութիւնը ինչ հիւանդներ կրնայ պատճառել, գլխու ցաւէն, գլխու պտոյտէն, աչքերու տկարանալէն, վիզի ցաւէն, ուսի ցաւէն, կռնակի ցաւէն, անմարսողութենէն, ծունկերը չբռնելէն, մինչեւ ոտքին թաթը գացեր է, 15, 20, 25 տեսակ հիւանդութիւններ կային այդ ցանկին մէջ։ Երանի թէ այդ ցանկը հիմա ձեռքս անցնէր եւ ֆոթոքոփի հանէինք, ձեր ամէն մէկուն մէկական տայինք, որպէսզի կարդայիք, տեսնէիք, որ այդ ըսողը բժիշկ է եւ ոչ թէ քարոզիչ մը, որ բժշկութենէ չի հասկնար, եւ տեսնէիք, թէ մտահոգութիւնը որքան վնասակար բան մըն է։ Եւ բժիշկներուն վերջին գտածը այս է. մտահոգութիւնը քանսեր կը պատճառէ։ Ասիկա փաստուած է վերջերս, որ մտահոգութիւնը մարդը քանսեր կ'ընէ։ Այնքան գէշ բան։ Մենք ասոնք երբեք կարեւորութեան չենք առներ։ Մենք կ'ըսենք, այո, օղի պէտք չէ խմես, ծխախոտ պէտք չէ խմես, ասիկա պէտք չէ ընես, անիկա պէտք չէ ընես, բայց երբեք չենք խորհիր, որ մեր այս անվնաս, անմեղ կարծող մեղքերը նոյնքան վնասակար են, որքան այդ թշնամի եղող մեղքերը։ Եւ վերջին կէտս այս է. Աստուծոյ պատկանողը պէտք է իրեն տանք։ Եւ այս էր բնաբանը, որ կարդացինք. «Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտամունքը»։ Աստուծոյ ողորմութիւնովը, իբրեւ երախտապարտութիւն Աստուծոյ շնորհած բարիքներուն, իրեն պատկանածը իրեն տուէք։ Եւ մարմինը իր ստեղծուած նպատակին առաւելագոյն կերպով ծառայելու պիտի սկսի, երբ անվերապահօրէն զայն Աստուծոյ նուիրենք։ Ինչպէս որ ողջակէզը արժէք կը ստանար կենդանիին մեռնելէն ետքը, գառնուկ մը կամ այծ մը կամ ոչխար մը ողջակէզ պիտի ընենք։ Այնքան ատեն որ ողջ է, շատ արժէք չունի իբր ողջակէզ։ Բայց երբ մորթուի, այն ատեն իր նպատակին կը ծառայէ եւ այն ատեն արժէք կը ստանայ, հաւատացեալին մարմինն ալ իր իսկական արժէքը պիտի ստանայ միայն այն ատեն, երբ հաւատացեալը իր յօժար կամքով, իր հոգին, շունչը եւ մարմինը սեղանին վրայ պիտի դնէ իբրեւ կենդանի զոհ, իբրեւ ողջակէզ, եւ պիտի ըսէ. «Ով Տէր Աստուած, այս մարմինը դուն ստեղծեցիր, այս մարմինը քեզի կը պատկանի։ Այս մարմինը ես իմ յօժար կամքովս հիմա քեզի կը նուիրեմ, քեզի կը յանձնեմ, որպէսզի այս մարմինին վրայ իշխես եւ այս մարմինը փառաւորէ իր Արարիչը, իր Ստեղծիչը»։ Եւ այս մարմինին իսկական նպատակը այն է։ Կեանքին նպատակը այն է։ Հաւատացեալին նպատակը այս պէտք է ըլլայ՝ փառաւորել իր Աստուածը իր մարմնի օրերուն մէջ։ Եւ մինչ մէկ կողմէն կը հրաւիրենք բոլոր հաւատացեալները, որ կատարեալ նուիրումով Տէրոջ սեղանին վրայ դրուին եւ անվերապահօրէն նուիրուին հոգի, շունչ եւ մարմին, կը հրաւիրենք նաեւ մեր մէջ գտնուող անապաշխար, սիրելի անապաշխար բարեկամները, որ իրենք ալ անդրադառնան այս կարեւոր նիւթին, կարեւոր ճշմարտութեան, եւ իրենք ալ Աստուծոյ առջեւ խոնարհին եւ ըսեն. «Ով Տէր Աստուած, դուն զիս ստեղծեցիր, այս մարմինը դուն ինծի տուիր, եւ նպատակ մը ունէիր այս մարմինը ինծի տալուդ մէջ։ Ես քեզի կ'ուզեմ յանձնուիլ, որպէսզի այդ նպատակը իմ մարմնիս մէջ իրագործուի եւ ես կարենամ քեզ ճշմարտութեամբ պաշտել եւ քեզի ծառայել իմ կեանքի օրերուս մէջ»։ Մեր փափաքն է, որ կիրակի եւ կիրակի մեզ այցելող, մեզի հետ Տէրը պաշտող անապաշխար մեր բարեկամները Աստուծոյ խօսքը լսեն, Աստուծոյ հրաւէրը լսեն, հասկնան այս ճշմարտութիւնները եւ իրենց կեանքերը Աստուծոյ նուիրեն, որպէսզի Սուրբ Հոգին մտնէ այդ կեանքերէն ներս, որպէսզի Քրիստոսի սուրբ արիւնով լուայ այդ կեանքերը, այդ մեղքերը մաքրէ, սրբէ եւ զիրենք փրկէ եւ իրենց յաւիտենական կեանք տայ։ Այս է մեր աղօթքը մեր մէջ գտնուող բոլոր անապաշխար հոգիներուն համար։ Աստուած լսէ մեր այդ աղօթքը եւ մեր անապաշխար հոգիները ժամ առաջ Աստուծոյ դառնան եւ Աստուծոյ դառնալով խաղաղութիւն, ուրախութիւն եւ յաւիտենական կեանք գտնեն իր փառքին համար։ Ամէն։ Բանանք մեր երգարան թիւ 29-րդ երգին, թիւ 29։ Երգենք երկու համարներ միայն, առաջին եւ վերջինը, վերջին համարը ոտքի, թիւ 29։ Երկնաւոր Հայր, քեզի փառք կու տանք, որ դուն մեր Արարիչն ես, եւ մենք կը հիանանք քու գործերուդ։ Կը դիտենք մեր չորս կողմը բնութիւնը, կը քննենք մեր մարմինները, կը տեսնենք անոր հրաշալիքները եւ կ'ըսենք. «Ինչ մեծ ես դուն, ինչ ահաւոր Աստուած ես, ինչ սքանչելի Արարիչ ես»։ Եւ քեզի փառք կու տանք, ով Տէր, որ քեզի պէս կատարեալ Արարիչ մը ունինք, որուն գործերուն մէջ սխալներ եւ թերութիւններ չկան, եւ անոնք միայն սքանչացումի, հիացումի արժանի են։ Այս առտու տեսանք, որ այս մարմինը դուն ստեղծեցիր, այս մարմնին տէրն ես, եւ այս առտու մենք խոնարհութեամբ կը կենանք քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ, եւ ինչ որ քեզի կը պատկանի, կ'ուզենք քեզի վերադարձնել, որովհետեւ կը զգանք, որ այս մարմինը իր իսկական նպատակին պիտի ծառայէ միայն այն ատեն, երբ դուն կը գործածես այս մարմինը քու ուզածիդ պէս եւ քու փառքիդ համար։ Եւ մեզ հաւատարիմ պահէ մեր տնտեսութեան մէջ։ Օգնէ մեզի, իմաստութիւն տուր, որ այս տնտեսութիւնը լաւ ընենք գոհացիչ կերպով, որպէսզի օր մը քու օրհնեալ շրթունքներէդ լսենք. «Ապրիս, բարի եւ հաւատարիմ ծառայ» խօսքերը։ Քեզի փառք կու տանք, որ նոր օր մը մեզի շնորհեցիր, նոր շաբաթ մը, եւ կը խնդրենք, որ քու ներկայութիւնդ մեզի հետ երթայ ամբողջ այս շաբթուան ընթացքին։ Զօրացուր աշխատող բազուկները, աշխատող միտքերը, մեզ պահէ ճամբորդութիւններու ամէն տեսակ արկածներէն եւ վտանգներէն, եւ մեր սրտերուն մէջ երկնային խաղաղութիւն եւ ուրախութիւն մեր բարի բաժինը ըլլայ այս կեանքի մէջ։ Եւ կ'աղօթենք, որ մեր բոլոր գործերու մէջ մեր նպատակը ըլլայ քեզ փառաւորել եւ մեր շուրջիններուն օգտակար ըլլալ։ Հիմա խաղաղութեամբ մեզ արձակէ, այս ամբողջ օրուան ընթացքին մեզի հետ եղիր, եւ իրիկուան պահուն, երբ կը հաւաքուինք քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ, հացը կտրելու եւ գաւաթը խմելու համար, կը խնդրենք, որ այդ պաշտամունքին համար ալ մեր հոգիները հիմակուընէ պատրաստես։ Քու հայրական օրհնութիւնդ, ողորմութիւնդ, ներկայութիւնդ եւ խաղաղութիւնդ մեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։